Hello, hello, ladies and gentlemen. An Keny Jany. Cɛ bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. I believe ɛ thaap bäkɛl mɛ te 50 minute kä wei kä tam nani bɛ raar. Kä min ba raar kɛ jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ. Sometime it could be kä wee cɛ ti kɔn manɛ wä ruac jɔɔdiɛn kɛnɛ nyin kä la muɔyɛ kä kɛ ga̱p. Ɛnɔ. La go̱o̱rä kɛn ɣöö tɛkɛ te banɛ wä ruac jɔɔdiɛn. Kä anything always la go̱o̱rä ɛn ɣöö biɛ moc kɛ program. Ɛnɔ. Ko ɛn ti kɔn nhɔaknɛ kɔn gaat Nuɔrä. Let us give ourselves kɛ program. Kä mi wanɛ wee wanɛ wä rɛɛknɛ kɛ piny. Ɛ mi la cɔal kɛ nyaak ɛnɔ. Ciɛ go̱rä nɛy ti kɔn in jäl kɛɛl ɛ ji̱ bi wä kä plan. Ɛ ji̱n a plan walɛ jɛ guɛ yɛ la wä bɛ thi ram kɛɛl mɛ bi rɔɔdɛ la wä mar jɛ. Ɛ mɛ jɛn ɛ decision dä mɛ lon ɣän kinyɛ ji̱ nyin ɛ yɛn ɔ. La guɛ yɛn wä plan mɛ ram bi bɛ raar. Tɛkɛ can kɛ ɣöö ɣän bä dee lɛ wä gui̱c ni jɛ cäŋ jam mɛn rɔɔdɛ jɛ. Yani sometime kä tamdä mɔ tamdä la no̱o̱ŋ jɛ raar la ɣän. Ko la guic jɛ la ɣöö tɛkɛ mä cual kɛ yääd ɛ Nuɔri. Kä yääd inan cu ja guic jɛ word mɔ mɔ simple word. Ŋak la bi gua̱n yäädä. Ɛn gua̱n yäädä ɣöö nɛn inan in min gɔaa ba bä la̱r gaat Nuɔrä, nya Nuɔrä, kɛ wut Nuɔrä ma dɔ̱ŋ. And then bi tamdɛ la ɣöö biɛ jakä ɣöö biɛ mess up. But ji̱ ram inan ci rɔɔd rial kä ni ɣöö any time deri nɛn kɔŋ deri kɛ lɛ gui̱ny kɛ ɣöö bikɛ lɛ wä liŋ. Ɛ case ma dɔ̱ŋ ni yɛn ɔ. Ɣän mi no̱o̱ŋ ɛ raar jɛnɛ. Kä ca̱cdä mɛ la̱r ciɛ mɛ canɛ liŋ kɛ ka̱nɛ liŋ. Ko nɔmɔ mɛ bi wä la̱th ni gua̱ndɛ lät ca̱cdä mɛ la̱r ciɛ mɛ canɛ liŋ kɛ ka̱nɛ liŋ. Ram mɛ ciɛ liŋ cɛ liŋ. Kä bä kɔn luɔc jɔw. Ɣän la nhɔk ɣöö bä na luɔc jɔw. Ɛn ɔ la nɛni ja̱a̱ŋ ti kɔn in la ɣöö ci te ni kɔran la ɣöö kua kɔn, kua kilemdiɛn kua la̱th kɛ mä la ɣöö mi ci mɔ gua̱a̱thdɛ mɔ. Go̱o̱rkɛ ni jɛn ɣöö ba kɔn block kɛ kilemdan mä mɔ gua̱a̱thdɛ. Mɔ nɛni kä mini ja̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ɛn ɛ kɔn la bek raar la ɣöö ba kilem la ɣöö mɛ kualɛ enjoy kɛn tämɛ ba la ɣöö ba bi nuɔ̱ɔ̱r nhial kɛn. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba kɔn block. Kä ŋi̱thdu ba block. Ko ŋi̱thdu ɣöö ba block ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö ŋi̱thdu. Yani thilɛ mɛ bɛ jiɛ ɛ la ɣöö mɛ la mɔ, mɛ ɛ confidence thi̱n ɛ ŋi̱thdu. Ɛ mɛ gɔaa. Ko mi lar jɛnɛ. Ja̱a̱ŋ mɛ ruac kɛ 1991, kä ni nan kua enjoy ɛ kɛn ɛ jɛn the same 1991. Ɛ jɛn riɛk kɛl mi jiö ji̱n ɣöö ji̱n. Tekɛ nɛy ri go̱rɛ jɛn ɣöö ŋi̱thdu ba block. The more ba block, the more kalas, mi wɛ, la ɣöö mi wɛ rɔɔdɛ wä shut down, kalas, you done. Kekɛ done. Ko ɛ dir mi yɔal kɛ mission na lar kɛ kɛn. 1991 mɔ kua enjoy ɛ wur mi yɔal ɛ Kiir ɛ ŋu. Nɛn Kiir nan in jäl la wu, la wu jäl ci, is not even a human. Ma kuɛ enjoy ɛ ŋu kɛnɛ nyaadɛ ma cɔal kɛ Adut. Ɛ ɣöö 1991 is very important kä no̱o̱ŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri raar. But ɛ ɣöö no̱o̱ŋ ɛ kɔn raar. Go̱rkɛ jɛn ɣöö ba nyɔɔn ɛ cuɔth bä, ɛ ba wee no̱o̱ŋ ɛ kɛ raar. Go̱rkɛ ɣöö ba woc bä ba wee no̱o̱ŋ kɛ raar. A yɛ la̱r ma wanɛ. Wur mi cɔal kɛ Gäräŋ. Wur mi cɔal kɛ Gäräŋ. Ŋa̱cɛ mission dɛ mëë lärɛ. Kä wur mi cɔal kɛ Riek Machar ŋa̱cɛ mission dɛ. Ja̱ŋ mɛ ɛ ram kɛl mɛ ɣän cɛ la̱th kä the last stupid on earth. Mɔ la ba raar ɔ, ca bi jiɔn jiɔn ŋa̱c ŋɔa alɔŋ more than anybody. Duundɛ ɣöö min bä la̱r ji̱. A ji̱ la̱r ɛ pulɛ nan te min te ŋi̱th wur jäŋä. Ɛn Gäräŋ ni la go̱o̱ri ni ŋuni. Ɛ unity kɛnɛ North ɛn ila go̱o̱rä ni jɛ. Riek Machar jɛ ram kɛl ila go̱o̱rä ɣöö kɔn ɛ North mɛ kuɛ kɔn jakä ɣöö kuɛ racdan kuɛ violate banɛ jiɛn thi̱n. Ɛn kɛlem ɛ yi bɛ raar ɛ kɛlem wurä mɛ cɔal kɛ Riek Machar. Min kualɛ enjoy Kiir ɛn täämɛ. But mark it from me, a lar ji̱ is not thil mɛ la wu mɛ la wu nɛy rɛ kɔŋ. Dee kɛ jakä wu kɛnɛ bä kɛ jakä wu thil kɛ luɔr kɛ kɛ. Ɛn cɛ yɛ thiec kä ciow Nyacol kä bä yɛ nyɔk thiec yɛn Nuɔ̱ri yabɛni. Wur jäŋ mi lar jɛn ɣöö Nuɔ̱ri kɛn kɛ nɛy te la ɣöö ca kɛn la ɣöö min kuak kɛ limɛ kɛn ɛ racdiɛn. Janikä. Kɔmɛ yɛ jiɛn ja̱ŋ tämɛ kuɛ ɛn politic dɛ min kuɛ kɛ lim. Ɛ jɛn ɣöö Kiir ci duɔth ni ɣöö ram mä la ɣöö jɛn lac ni kä tikɛdɛ. Ji̱n a duut yɛn ɛ thi̱i̱k mɔ yia jiök Kiir ɛ ji̱n ɛ nyuuri mɔ ɛ ŋu. Kɔ ɛ jɛ lat ɛ kɛn jɛn guɛy mɔ yɛ lo̱k yɛ mɔ lo̱k yɛ wi̱i̱ rɔɔdu kä cowdä. Ja̱ŋ ɛ tämɛ min ben jɛ raar ɛ jɛn ɛ ji̱n a duut yɛn ɛ thi̱i̱k ti kɔn tɔ gaat Kiir. Kiir ɛn tämɛ yi duɔth ni no̱o̱ dɛ cɛ lac bä duundɛ kuɔ̱r kɛ ni jɛ mi la wa mɔ kuɔ̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ŋot ɛ la ɣöö ɛn ja̱a̱ŋ tekɛ nɛ kɔrɛ mɛn ɛn gaat Kiir tekɛ kɔrɛ. A ji̱ kua̱th thiec ji̱n wun Nuɔ̱ɔ̱rä mi nani ni la ɣöö i̱ ji̱n tekɛ mission puc. Ca i̱ dap ɛ la ɣöö ci bä raar rɛy laap ɛ la ɣöö tekɛ mission puc. Ɛ bi wur mä thil luɔt ɛ bi ɛ correct. Tiɛni ji̱n wur mi thil luɔt ɛ la ɣöö deri ɛ correct ɛ puc. Ni na gɔlu mi mɔ gɔlu deri wur jiö ji̱n ɛ gɔlu nɛ mɛ coc a bi cop thi̱n. Kä wur nɛ gɔlɛ mi mɔ gɔlɛ wur mi dɔ̱ŋ mi bɛ cop ni kä a pɛr gɔlɛ la jiö jiɛ wur ɛ gar gua̱a̱r. Bɛ la tut jɛn bɛ jɛn dir mi yual kɛ jɛn dir mi yual kɛ mot ko mot kä Nuɔ̱ɔ̱ri ma leth mi la cual kɛ mot ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ma leth ni jɛn. Ko lukɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Cä ro̱ŋ thi̱n la jiökɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri mot ɛn nani mi mot ni jɛn la ɣöö kɛ ba cɔl mot rɛ jɛn. Yani jɛn la ɣöö tɛk ta̱a̱mɛ la ɣöö leth la ɣöö kenɛ dɔp ɛ gɔaa. Nɛn ji̱n ti ji̱n rɛy lɔaacdu la ɣöö tëk lɔcdu puc. Ɛn ba bi jiɔni kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. To be honest. Mä lä na rɔ̱diɛn thuɔ̱k. Most of wuni kɔn kɛn iri kɔn in la̱rkɛ damage kä community dan. Most of wuni kɔn kɛn iri kɔn in damage la̱rkɛ kä community dan kɛn. Kä ɛn damage in an la̱rkɛ kɛn ciɛ ɣöö bikɛ win ɛ ɣöö kɛn kɛ win. Kä ɛn ram mi wee dee damage dee la̱r ɛ wik ɛ jɛn ram mi mɔ wik ni jɛn. Ɛ jɛn ɛn iti ɛ tɛm mi bä jiäkni mɔ la liŋ itɛ ram mi ɛ ji̱n tɛm mi ram mi nan la ɣöö ŋäc jɛn ɣöö ji̱n ɛ luäŋ rɔɔdu cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ jiäkni ji̱. Ɛ jɛn ɛ go̱r ɛ jɛ men ɛn ki̱rɛ bɛ lac ni kɛ ti kɛ dɛ kä den ɛ lär jɛ la kɔn. Kä mi wee muɔn koli ba wee yɛ ni dan ni yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi yal ri jɛ. Gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi mɔ gat Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ɣän kinyɛ jɛ la guɛy jɛ ki̱i̱rɛ jɛ yi muɔn koli. A teni kɛ ɛn ta̱a̱n täŋ täŋ inan. Ɛ my meaningful kä my life in yɛn ɛ jɛ teni kɛ ɛn ta̱a̱n täŋ täŋ inan. Kɔn i̱ ti yal ɛ ja̱a̱ŋ ti. Walay mi yiakä kɛ ŋa̱c inɛ gɔaa kɛ män dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ja̱a̱ŋ kɛn diaal kua päl mänkiɛn ja̱a̱ŋ mini wunikiɛn kɛ män dhɔr in cɔal kɛ Junub. A la̱r yɛn ɛn gɔaa. A jɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa mi labi wun nuɔ̱ɔ̱rä ja̱a̱ŋ kɛ män dhɔr in cɔal kɛ Junub. Kä mi wa män ciɛ ɣöö män jiäk ɛ ɣöö in ciek la ɛ jɛn in la jiö ji̱ ji̱n wiat naŋ ni gaat kɔn naŋ ni kɛ guɔ̱ɔ̱mɛ. Kɔn ciek thilɛ power. Power ɛ ji̱n ɛ min bi kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ power. Ni kɛn jɛn economy kɛ mɛmɛ nɛɛni mɛ. Ɛn ciek la wee go̱rɛ wur mä riäŋ ni jɛn. Muc bi wur mä la wee mä, wur mä la wee mä ci riäŋ la wee go̱rɛ ciek mä riäŋ ni jɛn. No. Wa wee go̱rɛ jɛn ɛ ciek riäŋ ni jɛn bä. Ɛ yɛ lar ma wanɛ kä power man. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ciek la wee go̱o̱rä wurɛ riäŋ ni jɛn. And then mi yiɛ wä jiɛ bä. Ɛn ciek bä. Kä power ɛ. Mi bi kɔn ŋa̱cni jɛ on earth. Wee wä go̱o̱rä wur mä riäŋ ni jɛn. It's not because yɛn nyin wä rɛ bab challenge ni yɛ jɛn ɛ weakness in an min tekä community. On earth, not even nyin wä rɛ. Mini nɛy ni bo̱o̱r. Ɛn ɔ la ni nä gat mi duŋ ti la wä la wɛ rɔɔdɛ wä thop ram mi riäŋ ɔ. Kɛ at the last bɛ wä gɔny ram mi nä riäŋ kä wɛ wä thop rɔɔdɛ la jɛn. Ŋäcni jɛn kä system nɛn tin bo̱o̱r. Nɛy tin bo̱o̱r nɛy kɔn in gɔany kɛ kɛn diaal in tämɛ la wee cakɛ wä gɔany in tämɛ. La jiɛn ni gat nyal la wee bɛ rɔɔdɛ wä thop ram mä la wee mä riäŋ ni jɛn. And then ram in an bɛ kulɛ wä nyɔk gɔany run la wee bɛ benefit bɛ kulɛ wä jiɛ. Kä jɛ. Kɔ ciek ram mä la wee mä lar kɛ ni yɛ kä cɛ lä ni nakä. Ciek ɛ human mä la̱rkɛ ni jɛ kä yɛ lät ɛ nakä. Ɛ ciek wä kä company. Kuɛ ŋa̱cnɛ gɔaa ciek dääkni kɛ bä kuɛ da̱a̱k. Ciek cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ciek diɛɛr mi yɔl kɛ outside world even. Ɛ jɛn ɛ ni bäk raar kä company ɛ duundɛ. Kuɛ jɛ own. Derɛ kɔk ni ɛn ɛ company derɛ lɛli jɛn ɛ ŋu. But mi yiɛ jieen ɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi mɔ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ɛn bɛ li kɔn in la ɣöö nɛ diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ thar diɛɛr mi yɔal kɛ thar duëël. Mi yiɛ luäŋ ɛ pi̱th many tap kɛ ɣöö many tap piɛth kɛ jɛ thar duëël. Ɛ jɛn in la ŋal na te. Ɛ shortcut kä nuɔ̱ɔ̱ri ɛn many tap mɔ yiɛn ɛn ya ɛn thar duëël ɛ la ɣöö ya göl ya ca lɛli di mɔ ba many tap ba pi̱th ɛ shortcut kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö ɛn jɛɛni la kua cam ni jɛ ɛn bel ɛmɔ bel nyiinɛ go̱o̱r ɛ la̱r. Tɛkɛ tam ni ni gölä. Mi lat i̱ ɛn ɛ yɛn ɛ yɛn ɛn ta̱a̱ nan te wur jäŋä. Thilɛ mi kuɛɛni i̱ nyin wäri jɛrɛ ta̱a̱ nan te wur jäŋä kä wur jäŋä. Mëëdan ëë la wur, mëë la wur mi cɔal kɛ Gäräŋ la jiö naath ëë yɛ kɔn ɛ banɛ go̱o̱r ɛ dier mi cɔal kɛ unity. Cɛ nyan ɛn täämɛ ciɛn wun nuɔɔrä mëëdan i̱ shortcut mëë yɛ la̱r ɛn ɣöö gaatkɛ nä thar cieŋ la tëkɛ kɛ jɛ. Mëë yɛ la̱r in cɔal kɛ Riek Machar ɛn ɣöö nɛmɛ go̱o̱r nɛmɛ bɛ kɔn naŋ nä tam. Ɛ jɛn wur inan kua racdɛ kua ba ilет in täämɛ. Mi la bi nyan nuɔ̱ɔ̱rä mi yiw compare, ji̱n ŋäcni ta̱a̱ ciëndan bä nuɔ̱ɔ̱n ciëndan ciaŋ ni jɛ di. Ciaŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛn ciek imɔ ciek ɛn tha duëëlɛ purɛ jɛ yɛ päl jol. Kä piɛth ɛn a mac tap thi̱n. Ken wur kɛnɛ ciek kɛ, I don't think no yiëë mi te argument. Ji̱n ɛ mac tap ɛ jɛ ya pi̱th tha duëël. Ken mëë tuɔɔk kɔn nuɔɔri. Minɛ la ɣöö ciek bä da̱a̱ŋä yɛ racdɛ nuɔɔri nan bi gat kɛ bi ŋa̱l tëk kɛ jɛ. Tɛ wi̱ni diɛn kɔn bel ɛmɛ cɔal kɛ bel wi̱cɛ. Minɛ la ɣöö bi te tuŋ go̱o̱ŋ bi te ŋu la ɛn ɛmɔ la tɛkɛ ta̱a̱ŋdɛ mi la pal kɛ jɛ ko̱ tɛkɛ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö thaar cieŋ kɛ diɛɛr mi cɔal kɛ jɔɔk duëël ba kɔ cam nɛy. La wi̱i̱ bikɛ lɛ wä jiɛ min ti kɔn la kɔc ben kɛ raar min la cɔal kɛ ɛn wath. Min an la wä ci rɔɔdɛ thɔl ci wä ben la dier min cɔal kɛ, not wath, malic. Min la cɔal kɛ, I guess yɛn min la cɔal kɛ di min la bekɛ la min la wä nan cɔal ɛ mɔ mbuk kɛ nu. Cɔal, I guess cɔal ɛ yɛ mɔ mbuk. Ciɛ wä kuɛy ni thok nuɔrä kɛ wä ca go̱r jɛ nu ɛn ca ka yɛ bi lar. Tëk ɛn buk ma thi̱n. Mä la wä mä bi bä raar la mbuk. Mä la mä lɔw ma thi̱n mä cam kɛ bä la wä com. Kɛ ben lɛ gua̱a̱dɛ mä yɛ bä raar. Mä la bi ram mä la ɣöö ci pieth cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋäc cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä you believe ɛn ɣöö cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ deri te ni thi̱n. Ɛn ɣöö lɔcdu jɛn ɛ yɛ tuɔm thi̱n ɛn ɣöö ɛ dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛ mä cɔal kɛ ɛn buk. Ɛ buk ɛmɔ mä yɛ bɛ raar. Ma tɛ bel inan in la ɣöö nɛn jɛn bɛ cɛ refuse in ɣöö jɛn bɛ la pel in ba piɛth ni jɛ. Cɛ wä ben cɛ wä tɛr in la mä dɔŋ bä ba kɔ cam ni jɛ. Cɔal kɛ yɛn buk. Yani in buk ɛmɔ mä yiëë jiɛ. Ɛ mä lɔw, mä lɔw kä yiëë jiɛ la ɣöö cumɛ. Yani mä luil mä la ɣöö mä yiëë jiɛ bä la ɣöö jɛn ɛ mä yɛ thër, mä yɛ thër bä yiëë cam. Kɔ jɛn mä la ɣöö mä yɛ bä raar before ken yɛ ŋal jiɛ. Sometime ciɛ la cami. Kɔ biɛ jiɛ la ɣöö cɛ wee thɛy ɛ wänɛ la ɣöö jɛn tɛ ta̱a̱ mä dɔ̱ŋ. But mi yiëë jiɛ nɛ mɛ ŋurɛ sɔpɛ. Yani mi wee cami jɛ yɛrɛ ta̱a̱ nan in chocolate nan in canɛ kulɛ bä adapt it in tämɛ. It's the same yɛrɛ jɛ. Chocolate in an in la wä yar ba adapt in tämɛ la wä liɛw ni thi̱n. Anything ya kam kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn chocolate mɛ min mi la cɔal ɛ chocolate. Ɛ mi yɔal kɛ ɛn buk inan. Ɛ chocolate. Mi yi wä kä research buk inan min la cɔal kɛ buk bel inan. Ɛ chocolate. Kä kɔn kɔn nuɔri. Mi yiëë jiɛ ɛn ɣöö ɛn jɛn ɣöö ɛn gɔl nuɔ̱ɔ̱rä ken yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ti kɔn ti nɛn min te nɛn kɔŋ. Ɛ te gɔl an kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ma jɛn ɣöö ken yɛ ŋa̱c ɛn gɔal. Ram mi ŋäc in buk mi ŋäc in min cɔal kɛ in buk bi ŋa̱c ɛn jɛn chocolate mi bi dhäp. Mi is not even chocolate mi kuan ɛ create ɛ kɔn ɛ chocolate mi kua create ɛ Kuoth bä. Ɛ Kuoth ɛn ni cak jɛ ni ɣöö jɛ nääni na ni kɔn banɛ mi̱thin. Whether kuɛ la healthy kɛ yië healthy ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Ɛn ba bi jiöni kɔn kä strategy ni kɔn. Kɔn gan nuɔrä. Wur jäŋä, wur jäŋä. Mä tɛkɛ mä diiw kä jɛ. Mä tɛkɛ mä diiw kä jɛ la wuu lɛ ji̱n la bi positive kɛ negative kä jɛ. Go̱o̱rɛ ni wä bi wä kä negative kä wur jäŋä cu ja bi wä kä positive. Ja̱ŋ thilɛ mɛ bɛ lärä kɔn anymore. Ja̱ŋ decision ni mi yɛ la̱t dhɔr mi cual kɛ Junub. Ɛ wä kɔn wä ri banɛ liw. Ɛ decision jäŋä ni yɛn ɔ cu yɛ diw cu yɛ dui̱r ji̱th. Ni ja̱ŋ mi jäl kɛɛl ji̱. Cu ja wiak kä diɛr mi cual kɛ restaurant kɛɛl yɛn jɛ. Ɛ bɛ i̱ jiö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri gɔw yɛn. Ŋu ŋɔa, ŋu kɛ, ŋu kɛ. Ji̱n ŋu, ŋuni, ŋu ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn nɛmɛ la bi cam jiɛc. Mä ya käm raar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn nɛmɛ la bi cam jiɛc. Mä la bi cam jiɛc bia ja̱l kɛn yɛn ja̱ŋ puc. Kä ciɛ ɣöö ja̱a̱ŋä kɛn jiäkɛ. Duundɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy rɛy a thuɔ̱k ca ɛn mi̱i̱t kɛn. Thuɔ̱k la thuɔ̱k ca ɛn mi̱i̱t ɛ wur jäŋä. Kä mëni jɛ jäŋä nyi ja̱a̱ŋ ti kɔn ruac ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri gɔw kɛ ɛn tämɛ ka nikä. Ni nyi ja̱a̱ŋ ti kɔn ya kuɛn ɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä ti ruac ɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri gɔw kɛ ka nikä. Mä jiäk inyal ci biɛ nɛn. Mä jiäk inyal cɛ biɛt thilɛ mä latdɛ. Ca yɛ go̱r ɛn ɣöö bä yɛ naŋ kä example mä ca go̱r ɛn ɣöö ɛn tɛkɛ rac ram mä bac lit. Dee yɛ moc kɛ example i̱ ɛn ca yɛ la go̱r ɛn ɣöö bä rac wurä mä teny a jäŋä kä thilɛ mä latdɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ nɛy te gɔw. Ca jɛ la go̱r ɛn ɣöö bɛ bac lit. Kɔn ɛmɛ yiëë gem ɛ kɔn. Ciɛ däk kä ɣöö yɛ bi raan ɛ bi dhɔran ɛ bi cop nä thi̱n. Ɛnɔ mä la cɔalɛ jɛ personal case. Ni ji̱ ja̱a̱n ti kɔn in la ɣöö teny a jäŋä tɛ ji̱ duëlu. Palɛ ni mɛ la ɣöö yɛ jɛn ca rɔ diɛn nhɔk kɛnɛ wurɛ baba lar ci bɛ raar la ɣöö mɔ lo̱c yɛrɛ. Ɛn inan ɛ göl ɛ nyaa kɛl kä ruaar in den ɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛm mɔ nyamä la ɣöö ŋäc gɔɔy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ nyaa kɛl kä ruaar kä ja̱a̱ŋ. Ɛn nɛ nyiri kɔn yan nuuni duëli kɔn. Nyɛ ja̱a̱n ti yan nuuni duëli kɔn. Kɛɛn mini kɔn rɛy duëlu. Ɛ wi̱i̱ wä li̱w run ɛ la ɣöö mä lacdu mä wa ka̱t cɔt. Ka̱t kua ka̱t cɔt ɛ ram ɛ ŋäcɛ mä mɔ gua̱n tɛɛru. Take it, cɛ ka̱m yin ɛn gɔaa, take it. Life ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi la serious thi̱n. Ɛ run guti kɔn la wa ëë yɛ ŋu ëë ci li̱w kä puɔ̱t. Ma li̱w kä puɔ̱t kɛ ma lär yin jɔ. You have to secure yourself. Go̱o̱rɛ ɣöö bi rɔɔdu secure. Kä nɛy te yɛ ja̱a̱ŋ te kɔn ɛ wur mi yɔal ɛ Kiir. La lar jɛ Riek Machar will be next. Kɛ kac in bɛ bɛ lan, ɛn wur mi yɔal kɛ Salva Kiir, ɛ jɛ Riek Machar will be next to me. But ɛ dir mi yɔal kɛ opposite ni la, mi lar kɛ wur mi yɔal kɛ Salva Kiir. Independent. Kä July 9, 2011, Kiir mëë la kuɛ pray la lar ni jɛn ɣöö Riek Machar will be next to me. Good, ji̱n läni nɛ gɔaa rɛy tëkädu. Kiir ɛn täämɛ mi mɔ next to him ciɛ Riek Machar. Ram mi la ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi luɔ̱ŋ ɛ jɛn ɣöö derɛ kɔn destroy ɛ jɛn mɔ next to wur mi cɔal kɛ Kiir. Cɛ mëë yɛ wur mi cɔal ɛ Taban Dɛŋ yɛ ba̱ny wei. Taban Dɛŋ ɛn jɛn ɛ wä mi cɔal kɛ Pagak mi la ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci raan dee cop thi̱n mëë wec ɛ wä destroy. Kiir is ɛ ram min mɔ min la ɣöö is next to him. Ɛ ram mi la ɣöö is not even next to him. Ɛ ram mi kuɛ Bulany Pul ɛ jɛn. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n biɛ ŋa̱c. Ram mi nan go̱o̱r jɛn ɣöö bi Bulany Pul. Nɛn Taban Dɛŋ inan. Ca dee mi allow ɛ wur jäŋ ɛ bɛ wä kuɔrä. Next, ram mi nan yi guic ala wä bi Bulany Pul, then bi chairman bi kulɛ confuse ni wä, this will be the next. Wur in guic ni ni jɛ ni wä ji̱n. Go̱o̱rɛ ni ni lotdɛ ni jɛ. Lotdɛ ni jɛ. Kɔm mi yiëë jiɛn ti kɔn diaal ya diaal rɔm kɔr kiɛl. Ɛn nan mɛ cɔal kɛ liability. Ɛ liability. Kɛ wur in nan in lo̱k Kiir. Jiök Kiir ɛn bä ɛn kɔm ɛmɔ ti thi̱n ɛ bɛ guäl. Yan mi yiëë jiɛn liability. Kɛnɛ full coverage kɛ go̱o̱l mi yi̱kɛ jiɛn kä Thurbiɛli. Thurbiɛli mɔ gɛɛri yɛ mɔ. Mi gɛɛri yɛ kɛ liability. Mi yi yiëë thi̱n raan. Ba col ɛ Thurbiɛli ran. Mi ca yiëë ni Thurbiɛli ba ji̱ col kɛ liability. But mi yi wä kä full coverage kɛn diaal ɛn Thurbiɛli da̱ŋ rɛw kɛn diaal bɛ cover. Mi nan in jäl kɛ Kiir ɛ liability. Ɛ la wä nhɔk nɛy kɔn ti kɔn in lo̱k kɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ram mi lo̱k wec Nuɔ̱ɔ̱rä kä ba wä nhɔk Kiir, in guic jɛ in Kiir. Ɛ ram mi, ɛ wur mi gɔaa puc ɛ kɔn. Ɣän bä bi jiöni kɔn ti kɔn in tuɔm kɛ dhɔr in cɔal kɛ Junub. Meni ja̱ŋ. Thilɛ ja̱ŋ mä nhɔk kɔn kɔn Nuɔri. A jɛ la̱r jɛ nä gɔaa kä jɛn my topic in bɛ raar. Thilɛ wur jäŋä mä nhɔk wur Nuɔrä rɛy tëkädɛ. Mɔ nyieenydɛ kɛ naath ɔ. Mɔ nyieenydɛ kɛ naath ɔ. Ti kɔn nyieny kɛ naath rɛy ja̱a̱ni. Kɛ cap ja̱a̱n ti kɔn in guɛy ni jɛn Riek Machar ɛ gɔaa. Kɛ cap kɛn diaal. Thilɛ general mä te rɛydiɛn. Mä nɛn i̱ cap ja̱a̱n in tämɛ la ɣöö bikɛ lɛ yiëëth. Kɛ cap kɛn diaal, kɛn diaal kɛ muɔthɔnin ti cɔal kɛ muɔthɔnin ti thi general. But bi kɔn bi jiäk kɔn Nuɔri, ɛ la ɣöö ram mi cɔal ɛ general, ɛ jɛ ram mi wä kɔn kɔn pärɔn. Mä nyoth jɛ bän ɣöö kɔn ni ŋi̱th dhan tɛ tamɛ dɔ̱ŋ. Kɔn inan ba puɔny a ɣöö dee run ɛ general mi näk kɔn, cɛn ɛ mi la̱rkɛ jɛ wur mi yɔl ɛ Kiir. Ɛ Nuɔri näk kɛ gatkiɛn. Ɛ jɛ the same thing inan ɛ la̱rkɛ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn in guɛc kɛ jɛ ni ɣöö Nuɔri, ɛ kɛn ɛ kɛ nɛɛkɔ. Kɛ kɛ Junubin. Nyieny kɛ kɛ na thil kɛ general mä kukɛ jakä ɣöö kukɛ alert. Mä kukɛ jakä ɣöö kukɛ oppress. Decision ya kuanyɛ kɛn bikɛ nyieny kɛ na kɛ jɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in guɛc kɛ jɛ ni ɣöö thilɛ general mä go̱r kɛ kɔn general ti̱ti̱. Ti kɔn in kuanɛ lɛ cuɔ̱ŋ kɔɔriɛn kɔn Nuɔri. Kɛ bilini kɛn diaal. Ɛ akir bilit. Ɛ kuma kal kuɔl. Kɛ wur mä yal ɛ ma buth dhɔl ni deri kui̱c mɔ raan. Kɔn inan ɛ Paul mä la ɣöö go̱r kɛ ni jɛn ɣöö run ba kɔn condemn kɛ jɛ run. Wur jäŋ mi go̱r yɛ bi yiëth kɛ ja̱ŋ mi yɛ thilɛ general jäŋ mi go̱rɛ. Bɛ ja̱ŋkiɛn bɛ kɔn prɔnɛ la jɛn ɛ la ɣöö thilɛ general mi go̱rɛ. But mi yɛ bi jiee rɛydan go̱r kɛ jɛn ɣöö ba kɔn liny. Ɛ la dier mi yɔal kɛ wa̱th. Ci canɛ bi banɛ la wa̱th inan in la ɣöö wa̱th mɔ la ciɛ dee dɔaarɔ. It's very tough. La di̱t ɛlɔ̱ŋ ley mi cɔal ɛn wa̱th. Kɔn jɛn ɣɔm inan in min la̱r kɛn täämɛ mi nɛɛni ma buur dhɔl. Wɛ wä ruac yɛ la ɣöö jɛn ɛ raan kumɛ. Wɛ na wä jiö jɛn ɛ bia wä, wɛ lɔ wä jiö bia wä dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɛn inan ɛ accusation, ɛ däptɛr mä ya lɛp ni ɛ wur jäŋä. Ɛn ɛmɛ ruac ɛn ɛmɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn inan ɛ accusation ni kɛ tekɛ piny. Kä jɛn wur jäŋä. Cɔrɛ diw ɛn inan ɛ wɛy mä la wä bi raan bɛ rɔɔdɛ kulɛ go̱o̱r gua̱a̱th kɛ jɛ. Nɛ ma buur dhɔl inan wur jäŋ wɛ rɔɔdɛ wä jiɛ rum kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ruac ɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä. Mi latdɛ jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. So mi yikä jiɛn te yiɛn tɔ. Kä way of dirɛ mi jɔal kɛ mentality. Kä jɛn ɛ bia inan ɛ wɛy ma dɔŋ. Ci jɛn ɛ wɛy ma la woo. Cu ja guiy jɛ la woo gɔakɛ ni lärɛ raan. Jiɛ ɛ very worse. Kɔn ram mi lärɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ŋot bɛ go̱o̱ny bɛ kulɛ wä lɛp kɛ jɛ. Kɔn riɛ kɔn ŋäcni jɛn ɣöö ram mi nan in lät i̱ duɔ̱ɔ̱r bɛ go̱o̱ny bɛ wä lɛp kɛ ciötdun. Riɛ kä ɣän kiɛ ji̱n cɛ la ɣöö cä ɣä ji̱n luɔ̱k ram mi nan in la ɣöö min la ɣöö thilɛ mɛ bi jiäk kä jɛ. Duundɛ ɣöö ji̱n problem ɛn ɣöö jɛn bɛ kɔn ŋot ɛ bä ɛn ɔ lät i̱ mɔ gɔnyɛ kɔn kɛ jɛ. Liŋ yɛn ɛ yɛn ɔ. Kɔn ɛn ja̱a̱ŋ ɛn tɛmɛ bäkɛ raar nɛ wur mi cɔalɛ Kiir mi cɔalɛ Joshua kɛn. Wur mi cɔalɛ Kiir mi cɔalɛ Joshua. Gari jɛn rɛy bɔni ɔ. Jɛn rɛy bɔni. Gua̱th label ti kɔn in ja̱a̱ŋ naŋ rɔ diɛn thin. Ja̱a̱ŋ tekɛ label te wä thi̱n. Tekɛ label i̱ kiɛn la wä kuat ɛmɛn la wä wä kä thi̱n. Kiir mi cɔal kɛ Joshua kɛn. Jɛn rɛy bɔwni la, jɛn rɛy bɔwni cu ja bia wee cä lat ɛn yɛ kɛ lɛpdä. Ɛn wurɛ mɛ. Ta̱a̱ kɛ dɔŋ mɛni. Ɛn Joshua ŋa? Ɛ ram ɛ ci mission wur mi cɔal kɛ Jesus cɛ bɛ accomplish. Cɛ bɛ lath guädɛ. Ja̱a̱ŋ lar kɛ jɛ ni ɣöö mission wur mi yɔal kɛ Gäräŋ nɛ Nyandɛŋ Gäräŋ nan jäl kɛɛl kɛ min nɛn kɔnɛ. A cië nan lärɛ na päl säbä. Ɛn in guurɛ ɛn jɛn the same thing mi lar kɛ wur mi yɔal kɛ Kiir. Ciɛ na lärɛ na päl säbä. Päl säbä jɛnɛ. Raan ji̱n mi yi tekä mission in nhiam. Mëë nhiam i̱ kɔn i̱ lan ni jɛ. Ko̱mɛ bɛ raan ciek Gäräŋ mëë ya kɔn näk kɛ diɛr mi yɔal kɛ December 15, 2013. Ciɛ lar ya nuɔri ya känä. Mä ciɛn jɛ ni nan ŋut ɛ la wee kuɛ preach ni jɛ walɛ nuɔri. Kɛn ŋa̱cnɛ jɛ ni canɛ kɛ näk kɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ December 15, 2013. Mä ciɛn jɛn cɛ pälɛ mission mi yɛn ɔ cɛ wä kä mission mi dɔ̱ŋ. Cɛ jiäk kɛ jɛ. Cɛ jiäk kɛ jɛ. Cä lar jɛn ɣöö derɛ ben kä kɔn derɛ bɛ guic yɛn ɣöö. But jɛn ɛ ram mä la ɣöö ku confuse ni naath. Ko ɛn inan tɛ thi̱n jɛn ɛ nya jäŋä kä ciek jäŋä. Mä jɛn cɛ confuse ni naath. Ɛ mission mä te ni rɛy riɛmdɛ, mä tɛ rɛy riɛmdɛ. Ɛn min ba bä la̱r yɛ kä cä tam cɛ naŋ jɛ. Ba bä jiön kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cu ja̱ tɛm bi kɔn confuse. Confusion, dhɔr in cɔal kɛ Junub. Junub 2026. Either a pua̱r ni kɔn a wur jäŋ either da̱a̱n jɛ. My mission in bä la̱r yɛ. Kä cä gɛr kä thilɛ change thi̱n. Junub kɛ 2026. Either a kɔn pua̱r kɛ wur jäŋ kɛ da̱a̱n jɛ. Simple and period. Mi bä ka̱m ji̱ mi la bi nya Nuɔ̱ɔ̱rä mi cuŋ kɛ lɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn a la̱r kɛ nyi Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɔn a läärä kɛn. Kä mi yi kɔn a läärä puc jɛ ciow mi gɔaa nan la̱r kɛ Mary Kuɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Jadak. Ɛn jɛn ciow kɛl mi yi kɔn a läärä nan gɔaa cɛ lar ɛn ɣöö, mi jäli requirement diɛn ɛ $10. Mi wi̱i̱ kɛ wä dhi̱i̱r rep kɛ ji̱n. Ciɛ mi a lar ɛ kɛn. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn i̱ ciow bi wä thi̱n. Kä ji̱ kuanyɔɔnɛ kɛ li̱em mä ɛn i̱ ciow. Mëë nɛn ciow nan kua ruan ɛ wur mi cɔal kɛ John Kɔaŋ kɛnɛ Mary Kuɔl. Wër thi̱n bi $10 wä bikɛ wä la̱th thi̱n. Cänɛ min biɛ ŋa̱c ɛn kinyɛ jiec mɛ ruac ɛmɛ. Ɛn i̱ ciow mɛ ba la̱r ɛ nya Nuɔ̱ɔ̱rä. Ram kɛl mɛ ka̱n mɛ wä kä diɛɛr mi yual kɛ nyin ɛ ti kɔn la kuɛ ruan. Ɛ mama muɔt diaal kɛ ci kac cɛ gɔaa. Ka̱n mɛ wä thi̱n, ka̱n mɛ te diɛɛr mi yual ɛ contribution kä riet, kä mëni mi nani dee thop thi̱n. But cɛ rɔɔdɛ learn mëëdan, kɛ cɛ rɔɔdɛ learn kä day one ɛn ɣöö, ni kä wɛy mi nan kuɛ nyin kuɛ lar kɛ jɛ. Mi ci jiath lɔaac mi yɛ wä ben kä jɛ. Mëni kɔn bä kɔn wanɛ thi̱n. Wanɛ dir mi yual kɛ $10 an wanɛ kɛ wä thop thi̱n. Palä nya yaŋ a thi̱n. Palä kɛ nyin wä rɔ dial lɔ. Palä hanɛ palɛ. Kɔn kɛ nɛy ti kɔn i̱ la wu denɛ com ni raan in tämɛ ni wu never even give up. But min dee com ni kɔn kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ca kɔn alert. Ɛ thar jiath liɛc ɛn wu ji̱n thar jiath liɛc mi ben thi̱n. Go̱o̱r kɛ ni $10 wu mi wi̱i̱ kɛ wä rep ɛn ɛmɔ go̱o̱r ni ji̱. Ma naath mënɛ ɛn gua̱th tɔ kɔŋ tɔ. $10 mi yi̱ kɛ jɛ kä diɛɛr mi yual kɛ 100 media. Kɔn $10 ɛ wee cikɛ jɛ kä 100 media. Kä kɔn kɔn ŋa̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn 100 bɛ kulɛ wä ben rɛ 10 10, bɛ kulɛ wä qualify la wä bɛ la 100. Ɛn ɛ kɔn mä ta̱nɛ kɛ 100 media kä community dan. Kun $10 kukɛ distribute kä kɛn 100 media dan. Cu ja tɛmɛ päli, päl duɔ̱ɔ̱r kɛ wä jɛ wä la wik, päl duɔ̱ɔ̱r kɛ wä jɛ nɛ cɛ län ni Nuɔ̱ɔ̱ri kä, tɛkɛ kith jɛ mä dɔŋ bɛ jɛ raar. Ɛn mëëdan cɛ guiy dee rɔɔdɛ kumɛ la wä, la bä wur mä la̱t ɛ puc, to be honest, mä thiek rɛydɛ kac, la jianä kɛ morning bä wä lät. Kɛ wä bä survive. Kä wec Nuɔ̱ɔ̱rä mä kucä lɛ lar ɛn ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ survive. Ɛ dee te contribution thi̱n kɛ yani ɛn la̱tdä kɛ ɣöö bä survive. But bi gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ba rɔ̱diɛn kä läfu kɛ ɣöö bi wec Nuɔ̱ɔ̱rä bä survive. What do you think? What do you think min dee la̱th lät? Gaat ma̱a̱ri mä lar kɛ jɛn ɣöö ta̱nɛ kɛ lɛn mɛ ya kɔn dap thi̱n. Ɛ banɛ survive thi̱n dhɔr in cɔal kɛ Junub. What do you think? I can change. Dee mind dee change. Ma cɛ lar a thilɛ ma bä lar kä community Nuɔrä. Mind dee change. Dee change kɛ wun Nuɔrä mi nani liw. Thilɛ ma lar kɛ ni yɛ jɛ. Wuni Nuɔrä kɔn liw te thilɛ wun ma tɛk ma lar kɛ ni yɛ jɛ. Lar ni jɛ ni cienda. Ca bi ŋa̱r ŋa̱r ram ma dɔŋ. Wut ta̱kɛ kɛ rac jɛ ni dee mind dee change puc. Yes. Ni ma thilɛ lɔc, ma thilɛ wum lɔac de, jɛn ya mind ya dee change. Ma la bä guɔ rɛy ni mi na la rɛy ni ŋɔani car bä ca mind ya dee change. Ma tëëkɛ wun Nuɔrä ni tämɛ ma ku wur ma dɔŋ kuɛ jɛ confront kɛ ciö Nuɔri. Kä thilɛ ma kam kɛ jɛ. Ɛn in kam kɛ jɛ ɛn jɛn mɛ. Mɛ ci nyiee kɔn Kɛnɛ gaat kɔn ji̱ kulɛ bä raarɛ. Ɛn ɣöö gatdan mä ya moc kɛ bo̱r. Wuni jɛn ɛ bo̱r dee jɛ wa wä yiɛn. Wuni Kuoth kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kuoth ciɛ Kuoth ɛmɛ la̱rkɛ täŋ täŋɛ. Kuoth ɛ human being mɛ lar jɛ nu plan. Dee jɛ luäŋ ɛn ɣöö mä tɛkɛ buɔ̱r dee ilac. Ɛ jɛn Kuoth ɛnɔ. Kuoth ciɛ mɛmɛ te täŋ täŋɛ. Kuoth mä ciɛ gan mani kɔn mä yɛ kɛ luäŋ täŋ. Kuoth ɛ kɔn. Kuoth ɛ mi nan yɛ ca lɔcdu ɛn ɣöö dämuɔɔr bi ɛ guic ɛ la ji̱n. Bi rɔɔdu guic ɛ la ji̱n. Thilɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ. Kuoth ma yɛ kɔn puɔr bay kɛ ɣöö kɔn banɛ tek jɔw, yɛ kɔn moc kɛ yiey. Wan mɛ mi ti ɣöö dee ruac in tämɛ biaŋ ɛ guic in cie mari. Mä duŋ thilɛ Kuoth. Kuoth ci ji̱ moc kɛ dir mi yual kɛ mission. Ɛ mission ni mä wi̱c ɛ wä pel. Mana in jɛ ni mɔ pel yar. Nɛ Kuoth ɛmɛ la wanɛ wä nyan ni guäär ɛmɛ. Ɛn ɣöö la nyɔr ni mä la ɣöö mä ci mar. Kuoth mä ram mar cie yɛ kɔn mä rɛ kä day one kɔn ji̱ special yɛn ji̱ jiääni, ɛ ca rɔɔdɛ mathin. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ yɛ mär ni kä day one. Kuoth ɛmɛ mɛ la wanɛ wä dɛp ɣän ca yɛ la nyɔr. Ca jɛ ɣän la dak wä bɛ Kuoth ɛ cak nhial kɛnɛ piny bɛ nyɔr. Ɛ very hard kä, ɛ too tough kä. Kä bä ɛ very dangerous. Kɔn la kɔn car jɛn ɣöö min kämä raar rɛ ji̱ maar kɛnɛ gua̱a̱r. What jɛn ɛ ŋun in kämä raar. Ɛ bä la human ɛ bä ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth ɛ very dangerous. Ciɛ mi nan in la wä nyɔk ni yɛ kɔt. Ɛ tu, ɛ jɛn ɛ tough. Nɛ luak Kuɔth inan wä na thi̱n cɛ ŋä go̱o̱r in kinyɛ jɛn. Cɛ ŋä go̱o̱r luak Kuɔth inan wä na thi̱n cɛ ŋä go̱o̱r. Ko nɔmɔ ciɛ jɛn la dɛŋ Kuoth. Bi raar in täämɛ luak Kuɔth kä bi lat in ti ɛn mä yɛ jiök Kuoth wuni Kuoth ɛ very tough. Jɛn ɛ tough. Ɛ jɛn go̱o̱r ɛ lar mi di̱i̱t kä ji̱, ji̱n mi ŋäc Kuoth. Ɛ jɛn ɛ tough ɛn Kuoth. Ɛn Kuoth ciɛ luak Kuɔth inan in la wä tɛkɛ wur mi wä jiöni ji̱ kɔn ciɛ ŋak. Ɛn ɛmɛ luak Kuɔth dan. Kuoth wuni ɛ very tough. Go̱o̱r ɛ lar ram mi ŋäc Kuoth. Ɛ Kuoth ɛ tough ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛn dangerous thing mä la ɣöö mä cɛ jɛ la go̱o̱r ɛn ɣöö jɛn ɛ biɛ la nyɔɔdi. Ɛn mä la ruac yä. Kuoth ɛmɛ wuni ɛ very, ɛ jɛn ɛ too tough. La kɔn gui̱ni jɛn ɣöö jɛn ɛn in bi jakä ɣöö bi te jiɛ muɔɔr kɛ na̱ny muɔ̱n. Ɛn in an ɛ jɛn ɛ case mä dɔ̱ŋ. Ciɛ case in an ɛ go̱o̱r ɣöö bi na bi la ruac thi̱n. Nɛ la ruac thi̱n. La jiäk ji̱ la bi täŋ täŋ. Nɛ na la bäk raar a bi na bi terɛ bä tar a nhial a tɛ Kuoth. Kuoth inan thilɛ request mä go̱o̱rä kä ji̱. Thilɛ request mä go̱o̱rä kä ji̱ kä thilɛ laŋ mä go̱o̱rä kä ji̱. You have to obey. Bi low kä bi kä obey. Ɛn ti kɔn diaal, kɛn diaal, kɛn diaal kɛ ji̱ lɔɔrä kɛn diaal. Ɛn ɛ kɔn wek ŋa̱th kɛ Kuoth. Kɛn diaal kɛ ji̱ lɔɔrä kɛn diaal. Kɔn Kuoth nɛnɛ kɔn ŋa̱th kɛ Bible. Larɛ jɛ ɣöö whenever mi ti thi̱n, deri yɛ thiec thi̱n. Kenɛ larɛ whenever bä la wä mi tɛmɛ ŋɔŋ ji̱ biɛ wä thiec luaak Kuɔth. Nɛnɛ i̱ kɔn diaal in kua wur mi yɔal ɛ gat luaak buɔ̱m palä kua wä jakä, kua wä jakä ɣöö, kua wä jakä victim. Ciɛ nɛ ɣöö ca jɛ go̱r in wä dee bɛ raar kɛ jɛ ɛn kinyɛ jɛny. Ɛn wur nan tek wi̱cdɛ ŋi̱thdɛ tekɛ. Am ca la supporter ɛ, but wur nan ŋi̱thdɛ tekɛ. Ŋi̱thdɛ lätdɛ, ŋotdɛ lätdɛ. Thilɛ machine addicted thi̱n. Ti kɔn in tɔ̱ dɔ̱a̱ŋni kä jɛ, ti kɔn in la wä tɔ̱ riɛk kä jɛ. Kɛ riɛk ti la wä ca dee lar kɛ duun ɣöö a jɛ lar ji̱ nɛ gɔaa. Wurɛ ciëndan mi nak kɔn ɛ wur mi jɔal ɛ Kiir in tämɛ. Kä ɛn Kuoth, ɛn Kuoth ɛ diw i̱ mɔ Kuoth mɛ dɔ̱ŋɔ. Ɛ jɛn ɛ tɛmɛ derɛ la̱th lätdɔ. Kuoth ɛ ji̱n. Mi yɛ i̱ muc kɛ ciö cieŋ kan wä ri kɔn yɛ muc kɛ ciö kä yɛ muc kɛ ŋi̱th. Lar kɛ jɛn ɣöö Kiir ɛ ba joc ɛ kɛn. Ɛ mission kä gat nuɔ̱ɔ̱ri mä la ɣöö mä ya moc kɛ tëk kɛ Kuoth ɛnɔ. Mä nɛɛni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ku kɛ lem ɛn ɣöö Kiir ba jo̱o̱c kɛn. Ɛ kɛ lem, ɛ jɛn ɛ mission mä ya ka̱m kɛ Kuoth. Ɛn ɣöö kɛn mä ya kɛ jak, ca kɛ a, kɛn ya kɛ jak kä ɣöö ɛ ba ɛn mi̱i̱t ɛ Kuoth ɛn ɣöö bikɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ciöör mä cɔal kɛ ciöör Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn in li̱wä kɛ. Don't even, ji̱n don't even misconcept rɛy tëkädu. Rɛy tëkädu cu ja bi misconcept. Mi wi̱i̱ misconcept ɛ misbehave. Mi la lar kɛ nɛy ni bo̱o̱r. Ci misbehave ni ji̱n. Mi yiëë ji̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in tämɛ ti kɔn in jäl. Jäl kɛ tɛkɛ diɛr mi yɔal kɛ thini mɛ kämi kɛ. Tɛkɛ thini mɛ la wuu mi di kulɛ camɛ kɛn mɛ kämi kɛ. Mi̱ethdiɛn kɛ anything. La kua puɔr ba in a guɔ̱n an in min ci gat cɛ rɔr a puɔr mi thɛ bɛ cie mani bɛ wä gaŋ. Ba kulɛ jiö man kɛn a gua̱n a gatdä. Cam ni nɛ mɛ lɛr. And then ba wä camɛ kɛn kɛn a gan mani. Ma jɛn mɛ yɛ ya ca kɔn bä bikɛ wä mɛ yi diɛr mi yɔal kɛ rɛy yiër. Guɔ̱m yiëë cop thi̱n bikɛ jal bira bikɛ jal kɛ cubat. Ca käp a lac rɛy ba bulɛ kɛn kɛ ŋɛth ba camɛ kɛn. Mission inan ciɛ mission mi go̱o̱r nɛy ti ŋuɔ̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mission mi go̱o̱r ram inan yi rɔɔdɛ commit ɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nya Nuɔ̱ɔ̱rä. Mission ɛmɛ ta̱n thi̱nɛ cu jal cu cɛ laat cɛ kɛ go̱o̱r. Mi bä la̱r jiän kinyɛ jieny cɛ laat cɛ kɛ la go̱o̱rɛ. Cɛ ruacni yɛ kɛ la go̱o̱rɛ cɛ piŋ kɛ riɛ go̱o̱r. Ɛ mission mi guiy jɛ di wini jɛ. Wur jäŋ mi nan cɔal kɛ Kiir. Ɛ wur mäni nan ɛ mission mi ya lath dee ja̱ŋ. Ciɛ mission mi thiak. Thiakdɛ ɣöö kɔn banɛ jak kä ɣöö banɛ knock down. Ɛ jɛn in kualɛ guic ɛ la wumɛ thiakdɛ. But ɛ jɛn ca lath dee la plan ɛ kɛn. Duno banɛ knock no matter what. Banɛ knock down ɛ na no matter what. Ba knock down ɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔ ciɛ jɛn ɛ go̱o̱r ni Junub kä North. Mëë go̱rɛ Junub kä North ni ɛn ja̱ŋ a diɛn rial kä tekɛ plan diɛn mi jäl kɛɛl kɛ. Kiir inan mi jiay guic la wu ni nyaadɛ. Ni nyaadɛ mɔ nyaadɛ. Nyɔk ni gua̱dɛ go̱r. Nya Kiir ɛn tämɛ nyɔk ni gua̱ Kiir go̱r. Ɛn ɣöö jɛ ram in dee wä anɔn ɛ gua̱n kä podium dee wä jiö cɛ ji̱n ɛ kuäärä yɛ ba̱ny ji̱ mi lun ɣöö nɔ cal kɛ di cal kɛ milik. Kɛ kiŋ kɛ nɛy rɛl a ɣöö go̱r ɣöö ba diɛn jakä kiŋ. Kɔ milik kä diɛr mi yal kɛ thok jalap ni ɛ kiŋ. Ɛ jɛn mission diɛn ɛnɔ cieŋ Kiir. Ca kui̱ a päl nɛ man dap ɛmɛ kukɛ lɛ dap bä nɛ nya Kiir nɛ man diɛn ɛ kukɛ lɛ dap. Cikɛ ya ruac jɔɔdɛ wa wä no̱o̱ni nya nhial. Nɛ thi̱i̱th nan in kurɛ lɛ cɔl ma gar Kiir. Ɛn in nan ci ɛn ciek in. Ɛ yɛ jɛn bä cay bi lar bä mɛ la kɛ yɛ män bä ɣöö gɔw yɛn. Nɛ thi̱i̱th puɔ̱ny nɛ kɛn ɛ nyiman in nan ci ɛn in nan ci ɛn ɛ ɣöö gɔl Kiir ya diɛn lär lär. Cäŋ bɛ kula na a kär lä ben nɛ thi̱i̱th puɔ̱ny dɛ la ɣöö dee wä ruan nɛ nyan nan puc. Ɛn nan ciɛ gɔɔy lɔaac. Nyi muɔt ɛn jɛn mɔ ya ɛ dap cieŋ ɔ. Ɛ a kär lä ben mä yɛ wä la dhɔl kä yɛ yɛn diaal bia ɛ respect yɛn diaal. Bia ɛ lar ɛ yakɔ te dämanda. Ɛn gem mɔ la nɛn ɛ man dap mɔ ɛn guɔ mɔ la wä dap ɛn ɛ nyier kɛn diaal ɔ. La lɔcdɛ la tɛkɛ diw la. La tɛkɛ dɔɔt mɔ bɛ pen ɛ wä ba moc kɛ wur ɛ kuoth ɔ ɛŋu. Ni man dapä mi ŋäc kɔn ɛn ɛn gɔaa la wä man dapä. Ruɔ̱n ɔ ba nyal i̱ ruɔ̱n ɔ ba nɛ nyal mo ruɔ̱n i̱ dɔŋ i̱ nɛ nyal la lɛ wä car bä kuoth ɛŋu lo̱k ɛ la wä cäŋ ɛ moc kɛ wur ɛ. Ɛn wur cial yɛ wur ɛ la wä ken ɛn ɛ bɛ raar kan ɛn ɛ puɔm ɛ kuoth. Kɔ man dapä la carɛ bä kä kɛn ba kulɛ cam ɛ ŋa̱ nyeri ti ram bi cam kɔ riɛk. Nɛ nyal mɔ ya nuŋ ɔ wä tɛ mɔ ba jiɛ jɔɔdɛ. Kuɛlɛ ŋa̱a̱ni nani nɛ la ɣöö bi kulɛ ben pi̱i̱th jɔɔdɛ. Bi manda bä bɛ car thi̱n te yɛn tɔ. Ɛn jiöni kɔn yɛn gaat nuɔrä. Duŋ Kiɛɛr inan. Wä yɛ ŋi̱thdu. Kiir mi jiö yɛ banɛ joc. Mark it for me. Ca lar yɛ wur mi yɔalɛ kɛ nyɛ ji̱. Nä kä day one kä menɛ wanɛ. Kiir banɛ joc. Yɛn nyi nuɔri kɔn in la ɣöö wur mi cɔal kɛ Galuk rɛɛt kuɛ jɛ support. Galuk mission dɛ. Cɛ la mission ma dɔŋ. Cɛ la jɛn mission in an in go̱r nɛ kɔn diaal kɔn gaat nuɔrä. Mä la ɣöö correction dan mëëdan in la ɣöö la jiöön ni jɛ tɛk mä yɛ bä lar nuɔrä kɛl. Ɛn jɛn cɛ kulɛ misbehave ɛn ɣöö nuɔrä kä jɛn ɛ ŋun kä day one ɛ ya ku dap ɛn wur mi cɔal ɛ Galuk. Nuɔrä kɛl kä day one ɛ ya dap ɛ yɛ kä raar. But ciɛ bɛ ker yɛ na bɛ jiö nuɔrä kɛl. Wur mi cɔal kɛ Galuk kuanɛ support. Whenever ma tɛkɛ support ma go̱o̱rɛ. Ji̱n Galuk bä cu ja bi rɔɔdu lɛ jakä bi rɔɔdu ram bi rɔɔdu jakä wun nuɔrä mi nani la ɣöö. Mi la wee tɛkɛ nɛy ti lo̱kɛ kɛ nɛy ti nhɔkɛ. Lä ni jɛn la dumi nan. Ɛ jɛn mission la min la go̱o̱r kɛ kä wun nuɔrä. Ɛ jɛn mission lar kɛ Riek Machar. Mission Riek Machar thilɛ ram a kuɔc ɛ gölä. Mi yiëë jiɛn ɛ IO kun a rual thi̱n ɛ Riek Machar cɛ dee mi bä raar ɛ ben na bi jiɔ IO puɔmän. Ciɛ mission Riek Machar. Cɛ no̱o̱ŋ raar yɛ guic i̱ bɛ kɔn te ɛ jɛn, okay, wanɛ kɛ jɛ. Riek Machar ɛ ram mi gul. Kä mi nani banɛ adapted kä Riek Machar. Ɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ protection, banɛ la̱th ni puɔ̱nydan. Riek Machar gɔɔydɛ mi nyier kɛn yɛ nɛy dɛ kɔŋ ɛ ɣöö yɛn a näk. Gɔɔy Riek Machar ɛn jɛn ɔ. Ma jiö ji̱ Riek Machar ma guuri jɛ. Riek Machar ciɛ ram kɛl ma lar jɛ nu ɛ tetdet ɛ tɛk ɛ lia̱a̱. Ɛ wur ma thil violent. Riek Machar thilɛ violent rɛy yieenikɛ rɛy tekädɛ. Kä ma nɛn yɛ guɛc kɛ jɛ mëë nɛn luk nani luɔkɛ la wu cakɛ cɔt dɔɔn mëë ni media ni kɛ mɔ. Guɛc kɛ ni jɛ gaan mani. Gaatkɛ gaat dämani. Nɛy ti nhɔakɛ ni jɛ. La wu Riek Machar ma thil violent. Riek Machar inan. Mi ciɛ liŋ mëëdan ca wä ki̱n kä Jubɛ binɛ naŋ nhial binɛ jakä kingdom. Riek Machar inan will be kingdom lo̱k yɛ kɛ nhɔk jɛ. It's up to kɔn gaat ti kɔn in cakɔ Riek Machar cakɔ yɛ design ɔ ba yɛ guɔr. Take it from me ɛn ki̱n ji̱n cɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Thilɛ change mi biŋ mi luɔ̱ŋ a change kɛ jɛ. Riek Machar inan will be a kingdom. Ɛ wun wärä. No matter what. Ɛn jiön ji̱ ji̱n. Mission ni nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in la̱r kɛ kɛn. Nowadays man ni rɔɔdu thi̱n. Cu ja bi dee ni wä tanɛ kɛ dispute wu bi ta nɛ ɛn ki̱n ji̱n mi wa bi raar kɛn wä gɔlɔt mi wa ji̱ wä attack. Go̱r ŋäth wɛy inan bi lo̱c na. Kä it could be la wä mi way wä guiy la wä ci misbehave bi attack. But dee misbehave kɔn i̱ käp na community nuɔrä. Ɛn ɣöö kinyɛ kä kɔn mɛ lanɛ nuɔri kä kɛɛl ɛ ŋuni nani banɛ dan kulɛ question kä jɛ. Ɛ jɛn kɛɛl nani bi ja̱l ɛn bi banɛ ja̱l kä jɛ rɛy lɔaacdan. Ɛn ɣöö kɔn mɛ lapnɛ nuɔri mɛ ca ji̱ a tɛk raan cu ja ji̱r raan kuɛ a jɛn la kuɛ raan kuɛ tɔ̱c baŋ. Special kɔn human ti kɔn in la ɣöö bi raan com ni puɔ̱nydu cu ja ji̱n kuɛ tɔ̱c baŋ. Ŋäcni kɛn ɛ nyin wä ri kɔn guɛc kɛ na tämɛ kä live video. Guɛc kɛ na kɛn bä yɛ la wä nyal ɛ na purɛn kä pɔr pal kä ji̱ la kuɛ ji̱ attack ɛ puc. Bɛ ji̱ pär attack ɛ puc. So ŋäcni jɛ mä ca ji̱ attack kua ji̱ attack kɔn carä min ci mistake nɛ ŋu. Cɛn ɛ min ɛn kinyɛ jiɛny mä la wä mä ci raan ɛ wä attack. Duno is a very tough. Ɛ very tough kä wä mä wa̱a̱ kä ji̱ ca wä kɛ wä ba attack ni ji̱ Mi wa support ni ji̱ wa kɛ support. Wa kɛ support kɛ ruac, wa kɛ support mi ta̱a̱ kɛ 10 dollar i̱ kɔn ya mention. Ɛ thar jiath liey ɛ kɛn i̱ kɔn wee. Cak wä kɛ attack. Raan mi lo̱k ɛ nyin kɛ thilɛ mi naŋ kä mission ni kɛ. Rɛy tiekädä mi lo̱k ɛ nyin ku thilɛ mi naŋ kä mission ni ku. Ɛ my boundary mi la ŋa̱c inɛ gɔaa nɔ caŋ naŋ ɛ täŋ täŋ mi lo̱k ɛ nyin ku la nyuɔth ɛ jɛ. Ni rɛy lɔaacdä ni wä ni näŋ naŋ thi̱n ɛŋu kä lo̱k ɛ nyin ku. Ɛn i̱ gat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nya nuɔ̱ɔ̱ri mi la wa̱a̱ kä nyin kɛ. Rɛy tiekädä la guɛc jɛ thilɛ mi lo̱k ni kɛ jɛ. Kä thilɛ mi wa̱a̱ wä lia̱a̱n rɔɔdä kɛ jɛ. Ɛn ɣöö mi lärɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä lärɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä bä wä thi̱n. Duundɛ ɣöö ɣän mi yɛ nyin ku mi yɛ kɛ lo̱k. Wallahi nɛ diɛr mi yal kɛ live video guɛc ɛ thi̱n ɛ. Wallahi ga̱a̱c ji̱ raar gar maar. To be honest, min Kuoth ma guic ɛ kɔnɔ. Mi nyin ku mi yɛ lo̱k ga̱a̱c ji̱ raar. I don't even need anything. Mi deŋ ɛ luɔ̱k. Kɔn go̱rɛ ɣöö bandan moc kɛ thuɔ̱k kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri bä näk ɣöö bandan moc kɛ thuɔ̱k. Nyin ku mi yɛ lo̱k ga̱a̱c ji̱ raar for life. To be honest. Rɛy lɔaacdä nɛmɛ. Kuoth ëë cakɛ mëë kämä maar kɛnɛ gua̱a̱r thil rɛydɛ thil rɛy kac. Mi yɛ nyin ku mi yɛ lo̱k ga̱a̱c ji̱ raar. Kä mi nɛn ka nuɔ̱ɔ̱rä mi dɔ̱ŋ bä mi yɛ ben mi yɛ ŋä jiö kinyɛ pilan mi ya yɛ nɛnɛ. Mi nhɔkɛ nyin ku bä mi tɛkɛ mi yɛ bä la̱rä nu pilan, kinyɛ luɔnyɛ ji̱ näkɛ ram mi dɔ̱ŋ, näkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi nhɔk ni ji̱. Kɛ ɣän nyin mi yɛ lo̱ ba ji̱ nhɔk ram mi dɔ̱ŋ. Kä ca yɛ dee mëë la̱rä ram mi dɔ̱ŋ nan yi nhɔk. Ɛ bä wä jiö ni jɛ ɛ pilan mi yɛ lo̱ ɛ lo̱n ɛ kɔn da̱rɛw. Cä te rɛy lɔaacdä. Ɛn mi ji̱ lo̱k lo̱k ji̱ la ɣän. Mi ca ji̱ lo̱k pilan kɛ ya ji̱ nhɔk pilan kä pilan jiɛŋ bä lueek bä ɛn ɛmɔ duun an nä kɔn ɛ jɛ. Mi nɛn pilan ya ji̱ dee mi lär ciötdɛ ni ɣän pilan in jiö ji̱ bi ya law kɛ mi ji̱ lo̱k bi ŋuɔ̱ɔ̱r raar. Mi tɛkɛ ram mi nhɔk ji̱ bɛ ŋi̱c bɛ kɔn ni nhɔk ɛn ji̱. Mi guiyɛ jɛ kä thaydɛ ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ɛ läri kɛ kä. Thaydɛ bä nɛ ɣöö la̱rä nuɔ̱ɔ̱ri kä. Mi lo̱kä kä ji̱ ɛ violation. Violation ni naan in go̱o̱ri kä ji̱ ni ɣöö bi woc rɛy lɔaacdu. Wuni thok duëëlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. From east, west, anything. Cu ja bi violation bi ɛ la̱thin. Läni jɛ diɛ ɛn question dään kinyɛ ji̱ny mɔ la nɛnɛ ni kä day one ɔ. Ɛ ɣöö mi yi jiɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri bi challenge kɛ nyin kut kɛ riet kut kɔn yi lar. Mëë nɛnɛ jɛ thiaŋ. Mëë wa kä ciow nya col. Mëë nɛni wa wä calä kä kɛ wa wä mëë wa kɛ wä lar ciɛ lar jɔ̱ɔ̱r kɛ lar jɔ̱ɔ̱r ɛ göl. Mëë wa kɛ wä lar kɛ duŋ wun mi yɔl ɛ kɔaŋ col. Kɔaŋ col mëë dan ɛn jɛ ram mëë la tar terkɛ ɛ nɛn gat ja̱a̱ni yakɛ den nä. Ɛn ɛmɔ gaar i̱ ci ɛn jɛn ci kɔn ji̱ thuɔɔni bia la. Hɛ. Gat ni wun ni kɔn la go̱rkɛ nä kac gat. Mëë wakɛ wä lar nɛ jɛn yɛn ɔ min cakɔ duth kɔɔr wun mi yɔlɛ kɔaŋ cuɔr a lel walɛ. Cɛn a jiö nɛ ay nɛ kuäärä gat ma cär cɛn a dee jiö wä nä ja̱a̱ŋ. I cannot. Kɔn ɛ jɛ la̱r yɛ nä gɔaa mä dueerɛ kɔn ji̱th kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ca lim ni ji̱. Wer guäth nan in kuɛ yi gɔaa kä ji̱. Duundɛ ɣöö kɔn la guɔ̱ɔ̱r kɛ nä mi nan yi bɛ raar thok ran. Mi ciɛ ku wä nyɔ̱r ɛ la ɣöö ciɛ ku wä woc nɛn ɛ dir mi yɔal kɛ ɛ la ɣöö cuɛ te com te dee bil ɛ la ɣöö gɔw kɛ cikɛ wä nyɔ̱r rep kɛ pi̱w. And then cɛ jiääk ɛ kɔn ɛ yɛn ɔ kä mä yɛ jiääk ɛ kɔ. Cakɔ mɔ la ɣöö mi ci bal la cual kɛ jɛ jɛn i̱ yɛ bal. Ca camɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Wun nuɔ̱ɔ̱rä la nä tɛth imɔ tɛth la jɛn ɛ nɛmɛ ɛ bälɛ. Ko tɛth ɛmɛ mɛ la cual kɛ bälɛ. Mä cumɛ ba kulɛ wee cumɛ. Kä ba wee limɛ. Yani ɛ tɛth kä wun nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛn pi̱w ti wa̱a̱ kɛn bä mi yikɛ keth la wa̱a̱ keth kɛ keth. Bikɛ jiɛ kɛ dɔ̱ŋ ya la̱c keth ɛ yaŋ ca kɛ la̱c keth ɛ ŋu. And then ba keth kɛ keth. Yani mi yiɛ jiɛ kä kɔk kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn in la ɣöö ŋäth nɛy rɔ̱diɛn yɛ ɣän kiɛ jiɛ ŋa̱th rɔɔdɛ la ɣöö la bä wun nuɔ̱ɔ̱rä for life. Tɛkɛ tɛ la ɣöö ku raan rɔɔdɛ exam kɛ kɛ. Bi rɔɔdɛ exam ni ji̱n kä rɔadu. Tëëkɛ mi nanɛ ni la ɣöö la gui̱i̱ni jɛn ɣöö, okay. Thilɛ choice. Kɔn ɛn diɛr mi yual kɛ pi̱w mɔ la wa keth kɛ mɔ. Mi la mathi kɛ kɛ ɣöö thilɛ choice. Cikɛ jiɛn ɣöö kɛn keth kɛ. Tɛkɛ mi la youth mi thilɛ choice. Mi ti kɛ choice ciɛ youth. Ɛn cä wä lɔ̱ŋ kä ɛn la jiɔ yɛ ɛn ɛ wä ba cop rɛy gɔaa lan. Ɛn la bä wur mä la lar kɛ jɛ nuɔri carä kɛn ɛ gɔŋ. Mi la wa yɛ carä yɛ gɔŋ. Ɛn carä kɛn ɛ gɔŋ, kɛn ɛ gɔŋ di. Distur an kɔn nuɔri ŋa̱c jɛ. Min la ŋa̱c rɛy lɔaacdä nuɔri distur an kɛ tëkdan kɔn nuɔri ŋa̱c jɛ. Wa ŋa̱c jɛ di. Ɛn täämɛ jiɛ jiɛn ɛ nyanuɔrɛ ɛn täämɛ yɛ bä raar bɛ na bɛ thiee wuni ti kɔn ya garä ka nikä. Kɛn ti ya garä kɛn inakä nuɔri ɛn täämɛ kɛn. Ɛ wun nuɔri min diɛ ni go̱o̱ri nɛn thiee nan yɛ nyi nuɔri kɔn derɛ thiee puc. Is that go̱o̱ri ni naath kɛ go̱o̱ri ni ŋu? Kɔnɛ tɛkɛ nyi nuɔri ya ta̱a̱ yi bɛ raar jiɔkɛ naath ɛ wun ti ya garä ka nikä, wun ti ya gar ma kɛn nakä na kɛn jɔ. Ca kɛ ga̱r kä ya kɛ bier. Ma kal kuɔl ya ga̱r kä ya bier. Ɛ kɛn inakɛ nuɔri kɛn. What do you think kɛ go̱r wä bi nuɔri bi bɛ confuse kä riet ku ti kɔn la di? Yɛn nyi nuɔri kɔn ya bɛ raar kɛn jɛ riet inan ɛ wun ti ya ga̱r kä nikä. A jɛ lar yɛ kä mi bä loc na rietdun. Cuɔrɛ na thiec wun ti ya gar ɛn kɛn in tɔ busy kä ɣöö nakɛ nuɔri kɛn in tämɛ. Mä go̱o̱ri wur mä ya gar ɛ kɛn in tɔ busy nakɛ nuɔri kɛn. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bi bä raar. Kɛ rietdu mi nan lar i̱ wun ti ya gar. Dääkni wun ti kɔn ya gar. Ɛn ɣöö wur lar yɛn ɣöö wur iŋäc ŋɔak ja nikä kä ya gar. Biɛ lar iŋäc ŋɔak kä ya gar. But mi wi̱i̱ wä lar ɣöö wun ti ya gar jɛ mission du yiëë ku lɔk batdu cɛ jiääk. Ciɛ mission mi gɔaa. Lar ɛ wur mi ŋäc ŋɔak kä ya gar. Ɛ rɛw ti kɛ different dier mi yual kɛ explanation kä min la di. Wur iŋäc ŋɔak kä ya gar. But mi wi̱i̱ jiöri na wun ti ya gar kä nikä ɛ kɛn in tɔ busy nakɛ nuɔri kɛn in tämɛ. Ɛ riet ɛmɔ bä lar ji̱. Yɛn nyiri kɔn ya ɛn ɣöö raar wun ti ya gar kä nikä. Ɛ kɛn kɛɛl mi bä ka̱m yɛ yɛn yɛn nuɔri kɔn ɛ wä raan ɛ wur ni di ya gar kä nikä. Mi go̱o̱ri ni wur mi ya gar. Ɛ jɛn mɔ busy ni nuɔri tämɛ. Naŋ wuɔ̱n da̱rɛ wi̱i̱ ti te bä ka̱m ji̱ run mä thiec yi. Larɛ wur mä ca ga̱r kä ŋäc ŋɔa. Cu ja bi ŋäc ŋɔa ni bi ɛ ba̱ny piny. Ɛ bi thiec ni ɛn ga̱r ikɔn thilɛ mä no̱ŋ ɛn a kɛn ɛn tämɛ. They are useless. Wa kɛ wä coth ni kɛ dir mi yɛl kɛ machine ɛn tämɛ because they are useless. Mi nhɔk raan kɛ dee kɛ lɛ wä cuth machine puc. Mi gɔw kɛ dee raan kɛ lɛ wä cuth machine puc. Yɛn nyiri kɔn tiɛ na wun ti ya gar ka nikä. Ɛ ma luɔ̱c yɛ kä ca lo̱ŋ ni jɛ. Request du läni yɛ kɛ rɛw. Wun ya gar kä ŋäc ŋɔa. Ŋäc kä ŋɔaani nɛ mɛ. Ma la liŋ ni jɛ. Ŋäc kä ŋɔaani in jɛ ni jäl kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nya nuɔ̱ɔ̱rä mi wi̱i̱ bɛ raar ɛn ɣöö wuri ŋäc ŋɔa. For example, ɛ ŋäc ŋɔa kä jɛn ɛ ŋäc ŋɔaani mi yi̱ wä kä reality mi wi̱i̱ lan ɛ yɛ kä rɔadɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛn ciëndan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛkɛ te la lar kɛ nya jɔc kɛl gat wec. Nya kɛl gat wec nan guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ mi yiëë ji̱ gat kɛl gat wec. Dhɔr in cal kɛ dɔɔnan ci raan dee mëë te te thi̱n. Ɛ bɛn dɔɔnan ɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r min ti kɔn la la̱r kɛ nya kɛl gat wec mä ji̱n mä ŋäci ŋɔa. Dhɔr in cal kɛ dɔk la guuri kɛ bikɛ liŋ nä gɔaa. Kä life ɛmɛ, ɛ life ɛmɛ la kua ba li̱w ni jɛ. Jɛn ɛmɛ kua ba li̱w. Jɛn ram kɛ jɛ. Ca bi la rɔ rɔm kɛ yɛrɛ kurɛ. Jɛn ɛmɛ la kua value ni jɛ. Value dee ɣöö di. Ɛ ɣöö the more mi ŋääthi plan. Thil mi la di wi̱rɛ i̱ tekädu ni mi thil ni ɛ ji̱. Ɛn i̱ plan mi ŋääthi cäŋ ji̱ te ni ɛn ɛ riɛk. Ɛn i̱ ram mi ŋääthi kä life cäŋ ji̱ te ni ɛ riɛk. Mi yɛ jiök plan ɛn ɛ go̱o̱r kuɛ päl ɛn requirement of diɛr mi yual kɛ $10 kä thar jiath liec. La kap i̱ duŋdu la ji̱n mi yɛ jiök plan ɛ go̱o̱r ɛ luäk kä ji̱ la lar ni jɛn ɛ go̱o̱r ɛ luäk thilɛ requirement mi latdɛ. Kä mi yɛ lar ɛn yɛn ɔ ram inan in dɛ la ɣöö bi mi nan in bɛ kulɛ luäŋ kɛ ɣöö luäŋ jɛ kɛ ɣöö ji̱ ram inan in go̱o̱r in ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ luäŋ bi ɛ jiök ji̱n ɣöö mi bä luäŋ jɛn ɛn. Kɛ jɛn dhieec kɛ kuɔ̱r kɛ ku da̱ŋ rɛw bi ɛ lar ɛ ji̱n kɛ ɣöö jɛn ca ji̱ nööm mission. Ma la ɣöö tɛth ni lɔcdu thi̱n nɛn ti̱ti̱ la thöp ni kä diɛɛr mi yɔal kɛ live show de. La thöp kɛ la ɣöö ŋäci jɛ la ɣöö you will never even think about it. Kɔ ji̱ luäk ni kɛn plan, luäk ni kɛn plan inan la ɣöö lar jɛ nöö. Luäk ɛmɛ mɛ bä nöö nɛ kɔn. Yani ci luäk ni jɛ ram inan bä bɛ ruac bä. Mä yiëë jiɛ, mä yi wä kä reality. Mä yanɛ kɛ guic yɛn gaat kɔn kɔn ruac mɛni nyiɛ kɔn. Canɛ luäk ni raan. Raan luäk ni wei. Bi rɔɔdu kulɛ mä mar jɛ nöö mä luäk ni wei. And then ɛn ɛmɛ bɛ thöp kɛ tetdu. And then ba kulɛ wä luäk ni wei. Yani mä yiëë jiɛ tek kɛ nɛy te la ɣöö kɛn ca operate kɛn ɛ gɔaa. Tëkɛ warɛ ni ji̱n kä ruaadu. Go̱o̱ri jɛn ɔ bi te constitution. Bi te rule. Bi te gan min la kualɛ cɔl ɛ ganun. Ji̱n ni kä ruaadu bi te constitution bɛ te ji̱ kä ruaadu. Ɛ constitution mɛ la wa mɔ duŋ wecɛ. Ni kä ji̱n kä ruaadu la tikɛ ganun. Ganun ɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ya kɔn nä ki̱i̱r ɛn tämɛ. Ɛ guɔ̱rɛ jɛ nin dee lar mɔ duŋ Junub. No. Ki̱i̱r yɛ kɔn nä. Ni kä ruaadu ti kɛ constitution ɛn gaat kɔn i̱ li̱w kä pɔrɔ lany ɛn tämɛ. Ma tekɛ duŋ lɔaacdiɛn mɛ la ɣöö te raan tekɛ constitution. Kä ɣöö ɛn la bä wun nuɔ̱ɔ̱rä. Mä nakɛ nuɔ̱ɔ̱ri lathim. Bɛ ji̱ jɔɔnyɛ ni nan ni la ɣöö min go̱o̱rkɛ ba thuk nuɔ̱ɔ̱ri. Ni kä ruaadu ŋäcni jɛn ɣöö ti kɛ constitution. Tëkdu ni ɣöö jɛn ɛ biɛ construct di. Ɛn nɛmɛ kui̱ tëk, mä tëk mä la ɣöö mä ci la ram, mä ci la human being wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn cä jäny kä la, mä la jiɔ yɛ janyä, wuni la janyä ni kɛ jɛn wuni kɔn, especially bɛ dhiat kɔn gaat nuɔrä. Mä ca i̱ dap la wun nuɔrä. Wuni män kɔn i̱ kɔn kɛ nɛy te la lar kɛ nɛ wee wee. Kɛ nɛy te la wee cieŋ yiëë jiɛ la wee bikɛ com ni pany ni kɔn. Ɛn inan, ɛn la, ɛn kɛ jiɛ la kuay consider com ni kɔn kɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mä dee känɛ la ɣöö ca i̱ bi com thi̱n. Ɛn i̱ ram mi mɔ raandu. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Diël ɛmɛ ɛ diël mi yäŋ kuanɛ operate go̱o̱li bä. Ŋa̱th ni jɛn ɣöö banɛ thuk. Ca jiöni ji̱ ɛ cä bi la raan a i̱ ɣöö. A i̱ ɣöö kɔn ji̱kɛ yakɔ wä thi̱n. Thilɛ kɔn mi la cɔal ɛ compromise, thilɛ ɛ kɔ kɔn ji̱ a i̱ ɣöö diaal cakɔ wä thi̱n. Ɛ täämɛ ɛn ko̱r bä mi jiaay bä nɛn ɛ täämɛ mi na̱k kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri dhɔr in cɔal kɛ Junub. Cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Na̱k kɛ cap cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ɛ a i̱ ɣöö cɛ lar ɛ bɛ wut mi yɔal ɛ Kiir ɛ bɛ woc wi̱i̱ kɔam la. Naŋ ni ji̱thdu ni gɔaa, läthni ni ŋi̱thdu ni gɔaa. A i̱ ɣöö cɛ lar ɛ bɛ wur mi cɔal kɛ Kiir ɛ bɛ woc jɛ wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö di. Ɛn ɣöö ri kɔn ɛ täämɛ mi wi̱i̱ a i̱ ɣöö mi wee ci wi̱i̱ kɔam cakɛ näk. Liŋ ni gɔaa ni yɛn ɔ. Thilɛ ram mi bikɛ juɔc nɛ ma thɔrikiɛn kɔn wa wä riam ɛn täämɛ. Cakɛ riam kä under a i̱ ɣöö name. Liŋä ni ŋɔaani mɔ jɛ cuth ni ji̱thdu kä cɛ la̱r ji̱ kä wä jurɛ ɛn dirɛ mi yɔal kɛ ɛ cirit ni mɛ kɛ cɔal kɛ ɛn dirɛ mi yɔal kɛ ɛ dirɛ mi yɔal kɛ video la cɔal kɛ ɛ cirit. Ɛ nɛy ri kɔn in la wä kɛ jɛn ɛ recorder. Liŋä ni ŋɔa jɛ la̱r ji̱ ni ŋɔa a i̱ ɣöö ɛn täämɛ. Min ci nɛy diaal yi wä thi̱n. Min ciɛ nɛnɛ wur jäŋä. Näk ɛ naath ɛ jɛn ɛ IO. Wur jäŋä mi mɔ wur jäŋä. Pa̱a̱lä ja̱ŋ ni naan in la ɣöö ɛn täämɛ cooperate. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ general. Cɛ nɛ min kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri bä nɛ ja̱ŋ ti kɔn nyieny kɛ ja̱ŋkiɛn ɛn täämɛ. Thilɛ general te la ɣöö te kua wa nɔn second. We can even dee nɛ la̱r ɛn yɛn ɔ nu nɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ general mi go̱rɛ. Ma lam nɛ general i̱ jɔ. We qualify to be a general i̱ kä ɣöö banɛ wecdan banɛ gaŋ. Min la wa go̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ leader ram mi bi na buth. Ɣän mä yɛ wee wa̱a̱ kä operation kä bɛ yuɔ kat cɔt. Kä ciɛ kat cɔt bä cɛ wa̱a̱ gua̱a̱m bär. Ɣän mä yɛ wä kä operation i̱ dan i̱ la̱t kɛ wur mä cɔal kɛ Marial Gatluak. Gua̱a̱th ëë dan ëë yɛ wä jiɛ thi̱n ni kɔn. Gat nuɔ̱ɔ̱rä mä lät ɛ operation. Tɛkɛ mä la diwɛ. Jɛnɛ Marial Gatluak mëë dan, tɛkɛ te la lät ɛ naath la jiö naath ɛ wurɛ nɛ ram inan ci raan dun nä. Nɛ mɛ ta̱n ɛ thi̱n ɛ ciɛ mɛ go̱o̱r jɛ ni ɣöö biɛ wä luɔ̱c thok mac. Ɛmɛ yɛ guic kä operation i̱ dan min la ɣöö min ku gaat nuɔ̱ɔ̱rä kuɛ kɛ jaak kä ɣöö kɛn. Nɛ operation nan la̱t rɛ kɛn i̱ lɔcdiɛn i̱ yɛ tɛth. La gat nuɔ̱ɔ̱ri mɛ la ɣöö lär ni nuɔ̱ɔ̱ri kä puc la guic jɛ ni ɣöö nɛ gat ti kɔn in la ɣöö ti yɛ mat rɔɔdɛ. Cɛ rɛ mɛ la ɣöö tɛk kɛ gat mɛ la ɣöö mi ci rɔɔdɛ mat rɛy tɛɛrɛ mɛ. Ɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ ɣöö depend kä ba ɣöö nyääk ba. Wuni gan nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni gan maar palä dan kä. Wuni tɛrɛ mɛ ɛ tɛrɛ mi thuk kɔn. Ɣän tëë kɔn la guɛ ikɛ nɛ wur mi yualɛ Marial Gatluak la jiö ji̱ ji̱n mi wi̱i̱ gar muɔɔr mi wi̱i̱ jɛ wä nyä. Ba ji̱ cuɔ̱ŋ pa̱a̱r ik. Wuni ti kɔn wuni gan nuɔ̱ɔ̱rä wuni wuɔcnɛ kɛ lɔcdan. Ɛ guur kɛ ŋutdun ɔ ci ca nä ram mi dɔŋɔ. Wuni kä kuanɛ peth ni enemy. Wurɛ gat maar coth a lɔcdu. Ko̱r an ɛmɛ yɛ bi tiap kɛ enemy ni kɔn. Bia tɛmam.